نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, mor murubbiyane keram ól, juwan báiyain ól, ar ulama hozorot ól, aijja roibare onor sámne házir óibolla Allah subhanahu wa taala toufik diye. Alhamdulillahi ala zalik. Onora beggúnolla bóliyaré Allar hañsé dua gorír. Onora ze zeçé asó, ze híttar mazé asó, Allah taala beggúnoré sehétor mazé, háyator mazé borkot dan gorouk. Ar Allah taala nizor héfzo amanor mazé rakíyaré beggúnoré koumi, milli, mazhabi hár kisimor hédmot mozid anjam dibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, añára beggúne Arkanor azadiré talac gorír. Kintu házi giyé de cizor talac gorár kanun asé de, ciz zeçé házi giyé goi héçe talac gorá foré. Uñçí házi giyé de kamrár mazé, talac gorír de uçánor mazé, honódin lot no faiyúm. Cúna házi giyé goi de bafor bíçar mazé, talac gorír de moór bíçar mazé. Zindigi hótom gorí fariyúm, mogor honó hálotor mazé añára lot no faiyúm. Añára Ruáingga koum óle zettór mazé Arkanor azadiré añára talac gorír, Arkanor azadiré Arkanor zominor mazé utoriyaré talac gorá foribó. Arkanor zomin andíra buli hoiyaré, Arkanor zomin thilamila buli hoiyaré, Arkanor zominor mazé hótara asé buli hoiyaré, dhor lager buli hoiyaré, foóror zaga Ostréliya, Amerika wagaira dec ókkolor mazé zodi añára talac gorí dóiti gele, Arkanor azadi añárattú honótte hásil no óibo. Sirif arzu tomanna loiyaré añára moksódor mazé foóñsi no fariyúm. Azadilla bóliyaré joddojohéd gorá, yián ekkán rosmi siyasot no, bolke yián ekkán mozhabi foriza. Ziyánolla bóliyaré koumottún fura ijtimai kuwotoré hóros gorónor zorurot. Janor de maloré kurbani gorá sára, kún diya sára, azadi hoóde yián honótte hásil ói no faré. Hozorot Musa alaihissalame foóila Tourat utaribálla bóliyaré Allar hañsé dua no goré. Ektesadi hálotor torof towajju no de, koumor monsob ar de izzotor torof nozor no de, bolke Feraunore hoódde, "Ei Feraun, tui añár koumoré azad gorí di féla. أرسل معنا بني إسرائيل." Azadi hoóde ciz yián, baár mulukor mazé aram ar de rahátor sáñte boiyaré, bogi boi táiyaré hásil goré de ciz no yián. Koum Amalek azottor mazé Baitul Mukaddasor uore kabez óiye, Boni Israilor wotonottú niyalai di félaiyé, Boni Israilore bewoton banai di félaiyé. Tarár uore Allah taalar torfóttun ketalor hókum aiccé. Hé Boni Israil, tuáñra boi táiyaré nizor wotonoré no faiba, mukabela gorí, ketal goríya nizor wotonoré lowa foribó. Musa alaihissalame zettór mazé taráre ketalor hókum sunai di félaiyé, ei tará hoódde, "يا موسى إن فيها قوما جبارين." Ai Musa, eçé beci taakot wala koum asé, sazo saman loiyaré furaiya. "إنا لن ندخلها." Añára héçe góli no fariyúm, añára héçe, añárattú beci dhor lager, héçe góli no fariyúm. "حتى يخرجوا منها." Tará ettú nili gile goi añára góli fariyúm de. Ahérotte hoódde, "إنا هاهنا قاعدون." Añára yiánor mazé, zaga ziyánot así, yiánor mazé añára boi táiyum de. Allah hoódde, tuáñra yiánot boi táiyaré azadi soódde niki? Héen tóile añí tuáñrare yiánor mazé bua gorai rakiyum. 40 bosór foijjonto yiánor mazé nozorbondi goríyaré rifuzi banaiyaré rakí dil. Mor Ruáingga báiyain ól, añára ze zeçé así, duniyar ze híttar mazé así, zeheni fikir, amoli mehénnotoré cúriyaré, ei aram ar de rahátor sáñte boi táiyaré azadi saáidde óite gile, nize baze to, nize baze azadiré lot de no faiyúm. Yar alawa aiyédde nosolottúno azadir lofzó uddá buli zaibar hótara asé. Nizor muhábbotor piyara nosol ókkoloré dorbodor gulami zindigittú basaibálla zodi añárattú monca dá dóiti gile, ar daimi hámicigir beizzoti, zilloti, mosibot, perecanir garáttun tulí loibálla dilor mazé añárattú dorot dá dóiti gile, gairot dá dóiti gile, jozba dá dóiti gile, filhal Arkanor murár mazé joddojohédor sáñte ketalor mubarok amolor mazé mocgul asé de jomaat Horkotul Yakin, ibár loiyaré añára juri zai goi, añára beggúne ibár hémayot gorí zai, beggúne añára sáñti di zai, beggúne añára himmot afzai gorí zai, hamoré añára age baráibálla bóliyaré elómdar ókkole elómor estemal gorí, siyasotdar ókkole añára siyasotor estemal gorí zai, maldar ókkole añára nizor maloré estemal gorí zai, juwan ókkole añára nizor juwaniré añára estemal gorí zai. Tonzimor kamiyabi, tonzimoré kamiyab banaibálla bóliyaré zendila imani kuwotor dorkar, héndila afaradi kuwot, mali kuwot, siyasi kuwot, zubani, elmi, kolomi kuwotoró dorkar. Ulamaye keram báiyain ól, onora gúmot no táikko, onora gúm zai no táikko. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gosái diyé de zimmadarire ada goríballa buli añára toiyar ói zaigói. تم نہیں ہے اس جہاں میں منہ چھپانے کے لیے، تم ہے دنیا بھر کے سوتوں کو جگانے کے لیے، تم نہیں ہے وقت غفلت میں کٹانے کے لیے، تم نمونہ بن کے آیا ہے زمانے کے لیے۔ Allah taala tamam Ruáingga ulamaye keram ólore nizor zimmadari ada goríballa toufik dan gorouk, Allahumma amin. Horkotul Yakin namor uore jomaat ibá, e jomaat ibáye koum loiyaré aijjó bewafai no goré, koumoré aijjó fiddí no fele, koumor hókolla bóliyaré, koumor azadilla bóliyaré, koumor cántilla bóliyaré, nizor janoré Allah loiyaré besá kina gorí felaiyé, koumor rahátolla bóliyaré, nizor rahátoré fána gorí di felaiyé. Bak báluk táa de héndilla mura ókkolor mazé, háfe hoóñrer, zuke hoóñrer, fuke hoóñrer, zóror mazé bízer, gúm nái, fet bóriyaré bát nái, hoto kisímor tokolif pec aiyónor baujudiyó, sábet kodomir sáñte, bahádurir sáñte hamor mazé tará lagi asé. Woktan fúttan gáñthi ókkolóre hámla gorát asé. Onorá fúnor, onorá zanor, ar onoráttu malum asé, 9 Októboror mazé Hozorot Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi Hafizullah ibáye nizor mukholes sáñti ókkol loiyaré nizor sujaat bahádurire hondilla goríyaré zahér goríyaré deháiye. Zalem sórkaror dilor mazé ARSAr háibot dáhel gorí diyé. Taná cúm mariyaré zalem sórkarore Arkanor azadi adde fotár dase húciyari diyé. Ruáingga koum ibá zinda koum de yíanor duniyaré elan deháiye, imani gairot deháiye, imani jozba deháiye, Ruáingga koumolla bóliyaré ki dorod asé de yíanor sobut deháiye. Jobki Allah taala ibáre nizor nusúrot loiyaré borpúr de asé kamiyab goráiye. Allah taala Amire Muhtaramoré jazaye háir ata gorouk, háyator mazé, sehétor mazé Allah borkot douk, tamam Ruáingga koumoré ibár hémayotor mazé ham gorí zaibálla bóliyaré Allah beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ar mor báiyain Ruáingga koumol, duniyar mazé ekkán musollama dostur asé, fasade amoli dofálla bóliyaré eslahe kouli kafi no, eslahe amoli zorurot. Onorá zano, Arkanor mazé batel ókkole, zalem ókkole amoli fasador am gorí di felaiyé, dinor mosajid modarasore hótom gorí di felaiyé, morakez ólore dinor asbab ókkolore fána gorí di felaiyé, musolmanor doure diyarore uran gorí di felaiyé, musolmanor kúnore mubá gorí di felaiyé, musolmanor nizor wotonottún bágai diyaré dorbodor gorí di felaiyé, musolmanor mali doulot, mal doulotore gosob gorí felaiyé, Arkanor mazé dinor awazore hótom gorí di felaiyé, dinor asar, dinor nicánat ókkolore munhadom gorí di felaiyé. Ei hén hálotor mazé amoli fasador ezala, e duniyar mazé guzara guzari odún soler, duniyar guzara loiyaré fasador ezala honótte hásil no óibo. Amoli eslalla bóliyaré utori aá foribó, nizor góror fasadore dur goríballa bóliyaré nizottú utori aá foribó. Zañr ókkol, foçus ókkole zuban diyaré afsús goríyaré zimmadari zahér goríbo de, honódin tará amoli moidanor mazé utoribálla bóliyaré tiyar no óibo. Alhamdulillah, Arkanor fasade amolir ezalalla, Arkanor azadi Ruáingga koumor hátor mazé aibálla, Arkanor faáror mazé dahél óiyaré ketalor mubarok ala uncá amolore zinda goríballa horkotul yekinore Allah subhanahu wa taala kobul goijjé. Silsilabar becá beci tonzimol guzori zonor fore ahérettu horkotul yekinor zoriya Arkanor mosola hól gora Allah taalattú fosón laiggé de. E tonzim ibáre Arkanor zominor mazé kaim raikké, daim raikké, borkar raikké, baki raikké. Incáallah tonzim ibáre Allah taala honótte zaya no goríbo, honótte borbad no goríbo, honótte hótom no goríbo, honótte fana no goríbo. Etolla tó tonzim ibá hár etebare, hár zetor mazé, hár hálotor mazé din bodin torokki gorát asé, totowuror mazé asé. Molamot goróyar molamote, hásod goróyar hásode, bodnami goróyar bodnamiye tíya gorá rakí no fare, bolok diyaré rakí no fare. Allah taalaré, Allah taalattún honó jomaat loiyaré ham loibálla monsu óile ducmonor ducmoniye e jomaat ibáre nuksan gorí no fare. Córir ókkolor córarotiye ibáre komzur gorí ar no fare. Ducmonol batelor uçát táibo, mogor batel ókkolore Allah taala hámica no raké, thaime thaime ibáre hótom gorí di félaiye, hótom gorí di féle. Ibán yián duniyar dostur. Sáhaba keramor jomaator zoriya Allah taalattú ham loibálla monsu accíl de. E hotalla ducmonor ducmoniye honókkan tará nuksan gorí no fare. Albotta ebtela emtehán jari táibo, yá hámica solat tákibo. Yián Allah taalar sunnot. Ebtela sáhaba keramor zomanar mazé accíl, yar baade yó accíl, ehóno asé. Muúmikká yó táibo. Horkotul Yekin e jomaat ibá ulamaye keramor hédayotor uore soler de uggúa jomaat. Ebtelar cíkar óiyaré mubarok amolottú honótte tará zade mayus óiyaré no zaibógoi. Zedún mucokkot musibot aibó aiyók goi, soboror doulotoré tará hátottú eri no dibó. Amoloré tará fose fusto fiddí no félaibo. Monzile moksud foijjonto job tok foóñsi no fare, aramor sáyar mazé tará boibálla toiyar no óibo. Mukabela gorát táibo, larái gorát táibo, kún diyat táibo, Arkanor mosola hól goríbálla tez raftarir sáñte sámne muúmikká tará boçát tákibo. Añára Ruáingga koumol e jomaat ibár tai hémayotolla buli añára toiyari zai goi, sáñt dibálla buli añára toiyari zai goi. himmot afzai goríbolla añára toiyar ói zaigói. Añára wahádotor uore aizagói, ejtemaiyotor uore aizagói, ittehad ettefakor uore aizagói. Kagos ettefak óile kitab bone, fúta ettefak óile horottan bone, meçi ettefak óile iñth bone, iñth ettefak óile dhebal bone, dhebal ettefak óite gele mozbut kuthá bone. Añára modúfukor de asé añára nomuna boni, añára horó fiñarar de asé nomuna bonibálla añára erada no goríyum. Uggúa gasór mazé modúfukor baká ekkán táke de, lekin uggúa gasór mazé horó fiñarar baká gona sára táke. Allataala horó fiñarar bakár mazé faida no raké, kintu modúfukor bakár mazé tamam insánor nofá raikké, tamam insánor faida raikké, tamam insánor céfa raikké. Allataala añára beggúnoré ettefakor kimoti doulotoré, ettefakor ala neemotoré apnaiyaré ehón murár mazé, Arkanor murár mazé ham gorédde jomaat, hórkotul yakinor muhábbotor sáñte, ekélasor sáñte, sáñti dibálla bóliyaré añára tamam Ruáingga koumol toiyar ói zaigói. Allah añára beggún tamam Ruáingga koumoré toufik douk, ar tamam Ruáingga koumor diloré Allataala toiyar gorí douk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.